بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pena dout ki lakonesans islamik, se pa enn kiksoz ki enn dimoun li pe chers li, li pe akerir li, zis pou ki li emerveye par kantite konesans ki li finn gagne. Me selman, kan enn dimoun li pe chers lakonesans islamik, ena enn kiksoz ki bien inportan ki atase avek sa. E nou kapav dir li se enn responsabilite. Selwi ki vinn chers lakonesans de din, ena enn gran responsabilite lor li, se ki li finn aprann la, li obligatwar pou ki li met li an pratik. Enn dimoun, li pa kapav ki li pe aprann konsernan din, li pe aprann konsernan Lislam, me selman li pa pe met sa bann lansegnman la an pratik. E zordi, enn parmi bann kiksoz ki nou trouv li boukou dan nou sosiete, e li enn parmi bann kontradiksion ki ena relasion avek lakonesans de din, se enn dimoun, li aprann lakonesans islamik, me selman li ansegn, vedir li ansegn bann dimoun lakonesans de din, lakonesans islamik, li koz konsernan lakonesans de din, me selman limem li pa met li an pratik. Limem, li pa met seki li finn aprann an pratik, e pena dout ki sa enn kiksoz ki bien, bien grav dan Lislam, e li kont parmi enn bann pli gran pese. Kan nou pou get dan Koran, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn bien dir anver bann Zwif. Anver bann Zwif, kifer? Parski normalman bann Zwif, se enn pep ki ti ena boukou konesans parmi zot. Ti ena boukou ki, zot ti bann dimoun ki malin konsernan konesans, me selman zot pa ti pe pratik li. Zot pa ti pe met li an pratik. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 62, ayat 5, "مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا." Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe tret sa bann Zwif ki ti ena konesans la, me zot pa ti pe met li an pratik. Allah dir, lexanp de bann ki finn gagn pou sarye Tawra. Tawra, se enn liv ki finn desann lor profet Mousa alayhi salam. Alor, lexanp de bann ki finn gagn pou sarye Tawra, se bann Zwif, me bann la pa finn sarye li, li kouma lexanp d'enn bourik ki pe sarye bann liv. Zot kone ki ena dan sa liv la, dan Tawra, liv la li devan zot, me selman zot pa ti pe met li an pratik. Allah subhanahu wa ta'ala pe kalifie sa bann dimoun la kom bann bourik, kom bann zanimo. Donk, akoz sa ki li inportan ki sak mizilman ki li finn aprann lakonesans de din, pou li met an pratik. Li met li an pratik pou ki li pa vinn parey kouma kalite de bann Zwif ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway zot koler lor bann la. E pa zis konsernan ayat Koran ki nou pe trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir konsernan sa bann la, me mem kan nou pou get dan hadith du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn atas pinision Allah subhanahu wa ta'ala lor sa dimoun ki ena konesans la, li pe propaz sa konesans la, me selman limem li pa pe met li an pratik. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أتيت ليلة أسري بي على قوم تقرض شفاههم بمقاريض من نار." Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, lanwit de Isra. Lanwit de Isra, vedir kan le profet ti fer Isra e Mi'raj, li dir, mo ti ariv kot enn group dimoun. Sa group dimoun la ti pe koup zot lalev avek sizo. Si nou esey reflesi, inn pran enn sizo, pe koup nou lalev, E lalev, ar so lalang tou, enn kiksoz ki li sansib. Me selman Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir sinpleman pe koup zot lalev avek sizo, me li dir, "بمقاريض من نار." Sizo la, li'nn donn so deskripsion kouma li ete, enn sizo an dife. Enn sizo an dife. Sa bann dimoun la pe pran, vedir koumsi enn sizo an dife pe koup zot lalev. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "كلما قرضت وفت." Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, a sak fwa ki ti pe koup sa lalev la, li ti pe revinn normal, kouma enn pinision. Inn koup li enn kou avek sa sizo ki an dife la, lalev la inn koupe, inn blese, apre enn ti moman, li revinn parey, li revinn normal. Refer mem aksion a limem e li kontigne koumsa, sa pinision la, li pou kontigne a limem. E sa, se enn pinision pa kot Allah subhanahu wa ta'ala, se enn pinision kabar sa. Se enn pinision kabar. Be esey reflesi si pinision kabar, li dan sa fason la, be kot Allah subhanahu wa ta'ala, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou vini fer zizman, be ki pinision pli dir ankor li pou gagne? Alor, kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa pinision la, li dir, "فقلت يا جبريل، من هؤلاء؟" O Jibril alayhi salam, ki sa bann dimoun la sa? Ki sa bann dimoun ki pe gagn sa pinision dir la? "قال خطباء من أمتك." Alor Jibril finn reponn, li dir, bann ki fer khutba dan to ummat. Bann ki fer khutba dan to ummat, bann ki ordonn bann dimoun pou pratik Lislam, "الذين يقولون ما لا يفعلون." E sa bann dimoun la, zot dir bann kiksoz ki zot mem zot pa fer. "ويقرؤون كتاب الله ولا يعملون." E zot lir le liv d'Allah subhanahu wa ta'ala, me selman zot pa met li an pratik. Vwala ki pinision rezerve pou selwi ki li ansegn bann dimoun bann bon kiksoz ki form parti dan din al-Islam, me selman limem li pa met an pratik, e pa zis konsernan mo ansegn dimoun Lislam, mo pa pe met li an pratik, me deziem parti la osi, selwi ki lir le liv d'Allah, petet nou tou nou rant ladan. Nou pe lir Koran, nou pe lir le liv d'Allah subhanahu wa ta'ala, me "ولا يعملون", me selman li pa met bann lansegnman, bann pratik ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou dan sa Koran la, alor li pou gagn sa pinision la. E nou gagn parol de Sha'bi, li dir, sertin dimoun parmi lezabitan de Jannat pou pran konesans de sertin parmi lezabitan de lanfer. Pou ena bann dimoun ki zot plas inn rezerve dan Jannat. Alor sa bann dimoun ki dan Jannat la, zot pou trouv bann dimoun ki zot kone lor dounia dan lanfer. Me ki aksion zot inn fer pou ki sa bann dimoun ki ti lor dounia la, ti bann bon dimoun, me selman zot pa'nn rant dan Jannat ansam avek sa bann dimoun ki dan Jannat la, zot inn rant dan lanfer. Bann la pou dir, ki kiksoz ki finn fer zot rant dan lanfer? Kar nou, se gras a zot formasion e zot lansegnman ki nou finn rant dan Jannat. Vedir bann dimoun, kouma dir, bann dimoun normal. Me selman, sa bann dimoun ki dan lanfer la, lor dounia, ti pe ordonn sa bann dimoun normal ki merit Jannat la, fer bon aksion, pratik Lislam, pe ordonn zot bann lansegnman de Lislam, be kifer zot inn al dan lanfer? Zot ti bizin ansam avek nou dan Jannat, parski zot inn ansegn nou sa bann lebien la. Me selman, kouma kan nou met an pratik sa bann lebien la, nou rant dan Jannat, be zot, zot inn al dan lanfer. Alor, bann la pou reponn, nou ti pe zis ordonn lebien, me nou pa ti pe fer li. Nou ti pe zis ordonn zot pou fer lebien, me vwala zot plas kote, zot inn pran le mesaz, zot inn aksepte sa bann lansegnman la, zot inn rant dan Jannat, zot plas rezerve laba, e nou, malgre ki nou finn ansegn zot sa kiksoz la, me noumem nou pa finn met li an pratik, alor nou plas inn rezerve dan lanfer. Alor sak mizilman, kouma nou pe trouve dan sa de hadith la, ki pinision la li bien dir. Mo'nn konn, mo'nn aprann lakonesans, mo'nn akerir lakonesans de din, wi, li enn devwar lor mwa pou mo ansegn lezot. Mo pa gagn drwa gard konesans la selman pou mwa, me selman pran kont ki kan mo pe ansegn sa bann lezot dimoun, mwa an premie mo pe met sa an pratik. Mo pe met li an pratik pou ki mo pa gagn pinision ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou. Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou akerir lakonesans de din e nou partaze avek bann dimoun, san oubliye ki noumem an premie, nou met li an pratik. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.